O, jest. O kurde, jaka ciężka, jaka duża ta paczka, ja pierdzielę. A więc witam was znowu w moim domu, jakże przepięknym, znowu tutaj. Słuchajcie, właśnie wróciliśmy z odbioru paczki, którą była oczywiście zamówiona pirotechnika. Najprawdopodobniej jest już po nowym roku i w ogóle po świętach, po wszystkim, więc już mogę powiedzieć, życzę wam wszystkiego dobrego, szczęścia, pomyślności, żeby nowy rok był tym lepszym rokiem. Tak jest, tak jest. No i po prostu wszystkiego dobrego, tak? Ale życzenia pewnie już zostały złożone, bo tak jak już mówiłem w którymś z vlogów, odcinki te vlogowe tego typu właśnie te będą już po nowym roku, ponieważ nie mam dostępu do komputera. Znaczy mam, ale tam tak jakby włączył program do montowania, to był wybuch. A słuchajcie, teraz robimy opening tej ogromnej paczki z pirotechniką, więc tak. Wsadzam was na statyw i otwieramy. A więc dobra, przechodząc do openingu, robimy go. Kurde, czuję się za czasów robienia openingu z Far Cry'a 6. Kto wie, ten wie. Brakuje tylko białych rękawiczek. No, ale już zróbmy to bez nich. Wyciąłam sobie tylko te dane wysyłkowe, bo nie chciałbym, żebyście widzieli, gdzie mieszkam. No, ale dobra. Ogólnie mam również nadzieję, że dorzucono mi jakieś fajne bonusiki z tego powodu, że napisałem bardzo ładny opis. Bardzo ładny, proszę Państwa, opis w czym? W opisie zamówienia. I mam nadzieję, że będzie jakiś bonusik od Machonego. Ale dobra. Przypnijmy to taśmę. W ogóle przesyłka kosztuje 15 zł. To jest chyba najmniej warta przesyłka, kiedykolwiek płaciłem za pirotechnikę. Pamiętam kiedyś, jak zamawiałem parę lat temu z innych sklepów, niż Pirofit, to pamiętam, że przesyłka nawet kosztowała 30 zł, 25. No dobra, przechodząc już do... Dostałem karton. Tam mnóstwo kartonów. No, jak widać, paczka duża. A co to jest? Dostałem w gratisie folię jakąś. Jakby to było... Jakby to coś było. O co chodzi? Nie wiem, o co chodzi, ale prezentuje się to tak, iż tak jak mówiłem, nie zamawiałem wyrzutni. Pierwszy raz widzę taki karton, gdzie styropian, nie wiem. Tak się to prezentuje. Zobaczcie, czy tego na kamerze dobrze widać? Aha, oczywiście, że źle. O, tak się to prezentuje z góry. Zobaczcie, ludzie. Sprzątałem te wypełnienia, które to było, te kartony, papiery. I znalazłem fakturę, nie? Ja tą fakturkę sobie przyglądam. Jest druga strona. I patrzcie na to, jak mi się miło zrobiło. Jest mój, ja już pokażę. Jest tutaj mój opis, opis tego zamówienia, nie? Że tam do Machonego tam napisałem, on to podkreślił i podpisał się Machony. Jakie to jest cudowne. Boże, jak świetnie, że tacy ludzie jeszcze istnieją. I zobaczcie, dostałeś gratisa od Pirofita 3 takie single shoty. Boże, toż to jest cudowne. No, ale dobra, dokończając. Co my tutaj w ogóle mamy? Ogólnie mam taką tradycję, że
Sylwester nie może być bez tych kuleczek. One są tanie, śmieszne i beznadziejne, ale to w nich jest właśnie najlepsze. Dalej, uwielbiam dymy. Uwielbiam, proszę Państwa, dymy. Więc tutaj mamy biały dym, duży, chyba 60 sekund ma, i dwa mniejsze. A nie, proszę, to jest czarny. To nie jest biały, tylko czarny. O, ten jest biały i różowy. Różowego jeszcze nigdy nie miałem, te miałem. To te właśnie gratisy, o których była mowa. I to jest jakaś nowość. Troszeczkę wgniecione, ale raczej powinno dalej działać. Chalk Bomb. To się nazywało na stronie bomba kredowa. Czyli mi się zdaje, że to pewnie działa tak, że to podpalimy, ten ląd, znaczy to nie jest ląd, to jest sznurek. Podpalimy to wybuchnie i będzie wszędzie niebieski, taki proszek taki. Zapomniałem, jak on się nazywa. Ale mam petarki, nigdy ich nie miałem. One są no chyba są od Spyro, nie jestem pewien. Ale tak, cena mi ich właśnie uwiodła, ponieważ jest ich dużo. Jest tu ich 30 sztuk. Proszę Państwa, one kosztowały tylko 13 zł. No proszę Państwa, to jest okazja życia. Dalej. Proszę Państwa, petardy Newer. Petardy Newer. Nie wiem co to oznacza. Uwaga, bardzo głośno. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Zobaczymy co to będzie. RC5. Kiedyś miałem RC5 i widzę, że zmieniło się opakowanie. RC5 to chyba były jeden z najmocniejszych petard, jakie kiedykolwiek posiadałem. Teraz zamówiłem je nowe i jak widzicie jest nowa edycja. Zobaczymy co to będzie. Dalej po prostu takie pipidówki, stroboskopy już. Chyba triplexa już chyba cały świat je zna. Bardzo, bardzo popularne. I coś co kocham, czyli zestawy sylwestrowe. Tanie zestawy sylwestrowe. Happy 493, stary zestaw, bardzo stary. I ma dużo rzeczy i jest tanie. On chyba kosztuje, znaczy taniej. Ogólnie zestawy sylwestrowe strasznie podrożały. No, bo proszę Państwa, kosztował 47 zł, a kiedyś kosztował może niecałe 30, nie? Mamy tutaj 3 rakietki, dwie, proszę Państwa, 2 rzymskie ognie, motylek, nie wiem co to jest, pewnie jakieś te bączki i petardy kasy główienką, tak zwane. No, więc to wszystko. Tak się to mniej więcej prezentuje. Za 160 chyba 3 zł, tak, 163 zł. Jak mówiłem, nie ma jakiejś nie wiadomo co, ale tak jak mówiłem, bardzo fajnie, że miło się po prostu czuję, że moja stara inspiracja mahony, jak miałem wtedy miałem lat 16, nie, 8 lat temu, to proszę Państwa, 12 lat wtedy zacząłem go oglądać, naprawdę, to jest moja inspiracja, tak, i naprawdę cieszę się, że taka osoba też patrzy, wiecie, nie to co dzisiejsze influencerki, że patrzą nie wiadomo kogo, a taki mahony, on przyjdzie, da wam czego chce, uśmiechniecie się i będzie wszystko ładnie, pięknie, więc to było na tyle. Zapraszam do kolejnych vlogów, zapraszam też do Pirohita, bo tam możecie kupywać cały czas, nie tylko raz w roku, nie tylko przez Sylwester, cały czas tam możecie kupywać i według mnie jest to najlepszy sklep pirotechniczny w Polsce. Więc cóż, dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał, więc trzymajcie się, cześć.